Цӕгат Ирыстоны зӕххытыл спаржӕ фыццаг хатт ныссагътой цыппар азы размӕ. Уӕдӕй абонмӕ компани Долина Спаржи сси Уӕрӕсейы егъаудӕр куыстуӕттӕй иу. Спаржӕ ифтонг кӕны ӕрмӕст республикӕ нӕ, фӕлӕ ма бӕстӕйы хойраджы дуканиты тӕрхӕджытӕ. Цыбыр рӕстӕгмӕ ахӕм ӕнтыстджын куыст куыд рауад, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Если она не достает, мы ее не режем, то ее оставляем, идем дальше искать. Допустим, она. Афтӕ сбӕрӕг кӕнынц спаржӕйӕн йӕ дӕргъ, цӕттӕдзинад ӕмӕ йын ӕрмӕст уый фӕстӕ йӕ зӕнг ӕрбалыг кӕнынц. Иуварсӕй хъуыддаг ӕнцон кӕсы, фӕлӕ йӕ архайд у уӕззау ӕмӕ зын. Быдыры кусы фӕндзай адӕймагӕй фылдӕр. Иу иннӕйы фӕстӕ асыччытӕ дзаг кӕнынц. Уый фӕстӕ сӕ арвитынц сӕрмагонд цехмӕ. Уым сыл дарддӕр бакусынц. Быдыры спаржӕ сымбырд кӕнынц, равзарынц ӕй, стӕй йӕ ныхсынц. Халсар куы ӕртонынц ӕмӕ ныссыгъдӕг кӕнынц, уӕддӕр ма йӕ бон у дарддӕр зайын. Уый тыххӕй та ӕнӕмӕнг ӕххӕст кӕнын хъӕуы технологитӕ ӕмӕ температурӕйы фӕтк. Ее необходимо охладить до 4-6 градусов, чтобы процессы роста остановить и плюс помочь холодильнику быстрее ее охладить и держать температуру нужную нам по стандарту. Если нарушать температуру, то спаржа это все-таки продукт, живой, живой продукт, он растет. Благоприятные условия у него появляются, он сразу начинает прорастать. Ныллыгӕй кӕнынц, къоппыты йӕ сывӕрынц. Архайд цӕуы ӕппӕты нырыккондӕр кусӕнгӕрзтыл. Ацы аз фӕндзай гектарӕй фӕнд кӕнынц тыллӕг 100 тоннӕмӕ ввахс сисын. Уый фаронимӕ абаргӕйӕ чысыл фылдӕр у. Продукци парахат кӕнынц куыд республикӕйы, афтӕ бӕстӕйы иннӕ горӕтты дӕр. Йӕ фылдӕр ын ӕрвитынц Мӕскуымӕ. Спаржӕйы фыццаг 12 гектары Ӕрхонкӕйы станицӕйы ныссагътой 2018 азы. Куыстуаты ӕххӕстгӕнӕг разамонӕг Реуазты Юрийы ныхӕстӕм гӕсгӕ, культурӕ хуымӕтӕджы нӕ равзӕрстой. Фӕндыд сӕ ногдзинад бахӕссын. Бирӕ рӕстӕг иртӕстой мӕр. Хатдзӕгтӕй разыйӕ баззадысты, Голландийӕ ласт спаржӕ ам хорз зайын райдыдта. Нӕ республикӕйы фылдӕр надхоры куыст кӕнынц, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уый ӕнцондӕр куыст у ӕмӕ картофы куыст чидӕртӕ. Фӕлӕ мах загътам, мӕнӕ спаржӕ апроб кӕнӕм, уый тыххӕй ма фехъуыстам ам кӕддӕр заманты мӕ Красногоры, дам, сагъд уыдис, дам, хорз задис. Мӕ кӕд уым хорз задис, уӕд мӕн Ӕрхонкӕйы зӕххы дӕр хъуамӕ ӕрзайа. Мӕ апроб кодтам ӕмӕ дзы зайы, хорз зайы. Абоны бон у фӕндзай дыууӕ гектары спаржӕйы бын. Ӕмӕ Ерманӕй ӕфснайӕм, ӕрвитдзыстӕм ӕй Мӕскуымӕ. Мӕнӕ ам нӕхимӕ горӕты дӕр. Абон Долина Спаржы Уӕрӕсейы ӕппӕты стырдӕр плантаци у. Ацы зӕххытыл ма зайдзӕн 15 азы. Уыцы рӕстӕгмӕ куыстуаты фӕнд кӕнынц хитауинагыл бакусын, цӕмӕй фидӕны фӕсарӕйнаг компанитӕй ласт мыггӕгтӕм мауал ӕнхъӕлмӕ кӕсой. Уазиты Зӕлинӕ, Калоты Дзерассӕ, Токойты Георгий, Ирыстоны хабӕрттӕ.